Ri̱t rɔɔdu rɛy dueeriku. Ŋot ɛ känɛ ni a too late. Kɛ bi thil time one day mi rɔ ri̱t kɛ cɛ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r raan ɛ bɛ rɔ ri̱t dueeri kɛ cɛ kuɛn. Kɛ cɛ bä lɛ dhɔm ɛn muɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r raan ɛ ɣöö bɛ rɔ ri̱t rɛy dueeri kɛ cɛ thuɔ̱k ɛ gua̱a̱r. Nɛy ti ŋuan ci raan rɔ moc time. But bi ŋa̱c ci ji̱n ku tëkdu control ɔ. Tëkdu kua control ɔ rɔ̱diɛn. Jɔw ciötdɛ mi ruac rɛy lɛpdä mɛ cɔɔlɛ ni ji̱. Tha̱a̱ŋ guɔ̱n dɔ̱ŋ ɛ final warning kä tha̱a̱ŋ nath. Ɛn ɣöö raan rɔ ri̱t rɛy dueeri kä. Ŋu mi lot riɛt dueeri jɛ kä Bible. Jɛn ca define kä riet da̱ŋ rɛw ti gööl. Hebrew lot ni ri̱t rɔɔdu. Dɔ̱ŋ ci cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p ba ji̱ ri̱t rɔɔdu ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p. Kä Greek ɛ ɣöö gɛr ca̱ru. Ca̱r mɛ ciɛ jɛn ca̱r dee ca̱r kä ji̱. Gɛr ca̱ru, jaŋ ca̱ru kä ji̱ dit. Kä Old Testament ɛ ɣöö bi raan rɔɔdu ri̱t kä mi cual kɛ covenant unfaithfulness. Ruac Kuɔth ëë ci Kuoth yac kɛ ji̱ Israel. Ɛn ɣöö lɛ̈lɛ nɛmɛ, lɛ̈lɛ nɛmɛ, lɛ̈lɛ nɛmɛ nɛ. Ala mi ci na cɛc, ɛ ca lɛ ni jɛn ɛmɔ. Bi riet dueer bɛ kulɛ tekɛ meaning. Ɛn ɣöö riet rɔ dueeri, ci na cɛc. Kä mɛ go̱o̱r lɔc Kuɔth ëë dee lat. Bi riet na rɔɔdiɛn, lɛ naath lɛ kɛn dueerkiɛn ɛ lat. Lɛ naath lɛ kɛn tekɛ fasting. Kä lɛ naath lɛ kɛn luth mi ji̱ di̱t kɛ ŋuth lɛ kɛn a tuuk ɛ nyɔk. Ji̱ Israel mëë la ka jak kɛ ba ri̱t rɛy dueeri ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ci kɛn gɔɔy Kuɔth ci kɛn nɛn bikɛ rɔɔdiɛn kulɛ ri̱t rɛy dueeri. Raan cɛ rɔɔd ri̱t rɛy dueeri kɛ bɛ gɔɔy jäk rɛy luaac Kuɔth. Raan nɛn ni gɔɔy luaac Kuɔth cuɛ kulɛ ri̱t rɛy dueeri kɛ. Kä Mak cio̱k 1 bäth 15. Mëë ca Jɔ̱ɔ̱n yiɛn cu Yecu yuɛ lat ɛ tok, naath jiök riet rɔ dueeri kɛ ɣöö ci ciaŋ kuäärä Kuɔth ɛ ben thia̱k. Ɛn ɣöö bi raan ja̱l rɛy kuäärä Kuɔth kiɛ rɛy Kuoth, kua riet dueeri kua jɛ require. Kä Lat Ja̱a̱ŋni cio̱k 2 bä bäth 38, ca Lat Ja̱a̱ŋni cio̱k 3 bäth 19. Riet dueeri ɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c nɛmɛ ɛ duer. Ŋäc duerä kɛnɛ riet wä rɔɔdɛ thi̱n. Jɛn ta̱a̱ la tuɔɔk kɛ riet dueeri mi thuɔ̱k la cupi lɔcdu nɛmɛ mi latdä mɛ. Ɛ duer la thuɔ̱k la lɔcdu la ji̱ a lät ɛ ɣöö duer la Kuoth la lät ji̱ ɣöö duer. Bi rɔɔdu ri̱t rɛydɛ. Dueeri bä la nööŋɛ ŋɛp luaac mi bä kä Kuoth. Ciɛ regret te cä lät kul kɛ jiɛk kɛ ta̱a̱ raan, no. Ɛ ŋɛp luaac mi la mar rɛydu mi nyuth ji̱ ɣöö ti diaal i̱ la̱t kɛ ti jiɛk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ti jiɛk, then bi kɛn riet dueeri bi kɛn nööŋ rɛy tääkädu. Riet dueeri ciɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c bä Kuoth bɛ piny luk, ciɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c bä Kuoth na näk, but ɣöö ciɛ ŋa̱c tin lät kɛ ti jiɛk go̱o̱ri jɛ bi rut riet rɛydiɛn. Jɛn cual kɛ riet dueeri ɛn ɛmɔ. Riet dueeri mi thuɔ̱k la bo̱th ji̱ kä kath mi bi dak yɛn tin jak ji̱ kä ti rɛy dueeri. Mi ɛ go̱o̱r bia dak. Mi ɛ kɔaŋ bia dak yɛn ɛ kɔaŋ. Mi kɛ na itɔ bia dak, mɛn rɔ tɔ bia dak. Kɛ riet dueeri bä naŋ ji̱ kä ɣöö bi tin diaal nyin muɔth, bi tin diaal guɛl kɛ Kuoth bikɛ lo̱k. Riet dueeri ɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth la jak jɛ kä bä tuɔɔk rɛy tääkä ran. Kɛ ca lat ɛn ɣöö gɔɔy lɔaac Kuɔth la jak raan kä bä rɔɔd ri̱t rɛy dueeri kɛ mɔ kä Rom cio̱k 2 bäth 4. Ca tuɔɔkä kä pɛl ran kiɛ kä buɔ̱m ran kiɛ kä ca̱p ran. La tuɔɔkä kɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth mi ci kɔ̱c lɔaac Kuɔth cɛ pɛn rɛy tääkä ran. But kɔ̱c lɔaac Kuɔth ɛmɔ la tuɔɔkä rɔ rɛy lo̱cni nɛn ti ŋuan ni ciaŋ. Kɛ mi jiäkä duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔaacdu wiee jiökä ji̱ duɔ̱ɔ̱p jäl kɛ ji̱ mɛ rɛy tääkä ci jɛn duɔ̱ɔ̱p di̱t jal kɛ jɛ. Nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ ŋu, bi ŋa̱c ɛ gɔɔy lɔaac Kuɔth tëë lät go̱o̱r ji̱ di̱t rɔ ri̱t. Bɛ tekɛ ta̱a̱m bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ ɛmɛ la ruac lɔcdu mɔ mi kin rut ri̱t ta̱a̱ŋ guɔ̱n dɔ̱ŋ dee li̱w ni ji̱n kɛ kɔrɛ. Ta̱a̱ŋ guɔ̱n dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ judgment bɛ pass. Bi yɔ̱ŋ kiɛ bɛ dee riɛk mi di̱t mi tuɔɔk ji̱ rɛy tääkä. Kɛ ji̱n mi ci liŋ mi ci jɔw Kuoth liŋ ta̱a̱ŋ guɔ̱n dɔ̱ŋ dee rɛl tuɔɔk di̱t riɛk Kuoth di̱t kɛ lɛ liŋ. Riet dueeri ca daak kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Riet dueeri mi nhiam jiɛɛndu rɛy muɔth, rietdu kɛ rɔɔdu kä ɣɔw, rietdu kɛ rɔɔdu kä gua̱n jiäkni, rietdu kɛ rɔɔdu kä ri̱ŋ kɛnɛ lätkiɛn diaal. Jɛn cɔal kɛ riet dueeri mi nhiam. Bi rɔɔdu woc kä töl ŋuni Kuɔth. Bi ŋut Kuɔth bikɛ guɔ̱ɔ̱r, bi ciaŋ Kuɔth bikɛ guɔ̱ɔ̱r, bi tëk Kuɔth bikɛ guɔ̱ɔ̱r. Jɛ riet dueeri mi nhiam ɛnɔ. Riet dueeri mi rɛwdɛ ɛ riet dueeri rɛy Kritho. Riet dueeri rɛy Kritho mɛ ɛ riet dueeri mi te thi̱n ciaŋ. Kɛ bi loc piny bɛ wä wä nhiam rɛy tɛɛkädan kɛnɛ loc kɔn mi tekɛ kɛ dueer. Lɔcdu tëëkɛ cär ti jiäk, kɛn cär jiäk rɔ kɛ dueer nhiam Kuɔth. Kɛ Baibol loc ni diaal tekɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ nhiamdɛ. Thilɛ mi dee tɛ̈ɛ̈k Hebrew ciök 4. Gɔɔy Kuɔth in ci rɔɔdɛ tok rɛydan kɛnɛ ŋäc ŋuan Kuɔth la nyuth kɔn jiäk ɛ cäŋ kɛ ti cɛw ciɛw. Kuoth cɛ mi ciɛw ciɛw mi car cɛ gɔr. Kuoth cɛ buay kɛ thilɛ muth mi te rɛydɛ. Mi lar kɔn ɛ te kɔn kɛ nyuak ɛ jɛ kɛ jäl kɔn rɛy muɔth ɛ jɛn kac kɔn kac. Yaŋ ɛ jɛn lar Yecu ɛ mi pɛl yɛ naath kä bi gurun te nhial bɛ yɛ pɛl kä. Mi cual kɛ Kuoth gua̱ndiɛn te nhial nyoth jɛ kɛ Christian. Wä nɛy dee ca jɛ nhɔk kä ca jɛ ŋäth ciök ɛmɔ cuɔ̱ŋ kɛ bakɛ cɔl i̱ gaat Kuɔth. Nyoth jɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ ŋäth te lat Yecu kɛ tɔ̱ mi pɛl yɛ naath kä bi gurun yɛ pal dueerkun. Nyuɔth jɛ te kɔn kɛ dueer cäŋ nɔmɔ canɛ bɛ rɛy kuäär Kuɔth. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 1 bä 7 wä kä 9 ca jɛ lat ɛn ɣöö mi lat yɛn dueerkun nhiamdɛ jɛn gua̱n ŋäthä bɛ dueerkun bɛ kɛ päl kä bɛ woc kä jiäk kä bɛ lak. Yecu cɛ tekɛ nään mi wi̱i̱ mi thieekä kɛ jɛ la wi̱i̱ mi nɛn rɔ rɛydɛ. Kɛ nɛn kɛ rɔ rɛydɛ clearly bi dɔm bi kɛ nɛn wäŋni kɛ kɛn ti jiäk. Ɛn nɔmɔ bɛ riet dueer nööŋni ciaŋ la mi bi rɛy ran lak kä jak ji̱ kä wi̱i̱ kɛ wä nhiam rɛy ciötdä min ci Kuoth ji̱ cual. Tëëkɛ nyuuthni ti la nyuɔth kɛ jɛ ɛn ɣöö ci raan rot rit rɛy dueeri kɛ thuɔ̱k. Genuine repentant tëëkɛ sign ti la nyuɔth kɛ jɛ. Sign nhiam ɛ gër ciɛŋä. Ciaŋ luäŋ raan ɛ gër. But tëk ci raan ɛ luäŋ kɛ gër. Tëk la gɛr kɛ jɛ gua̱th in dap kɛ raan ɛ nyɔk thi̱n. Ci Yecu cɛ la Nicodemus kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 3 nɔmɔ ka raan dap ɛ nyɔk ci raan dee cop cäŋ kuäärä Kuɔth. Dap ɛ nyɔk ɛ gër tääkä. But riet dueer mi thuɔ̱k la mi ci tëkdu rɔ gɛr mi ca ji̱ dap ɛ nyɔk. Ci riet dueer mi thuɔ̱k cɛ tuɔɔk rɛydu bi tëkdu bi rɔɔdɛ gɛr, bi ciɛŋdu bi rɔɔdɛ gɛr. Gɛr ciɛŋä bi dɔ̱ŋ ji̱n gua̱n gaak bi ciaŋ gaak bi rɔɔdɛ gɛr mi ci rɔ ri̱t kɛ thuɔ̱k. Ji̱n gua̱n nyiri ciaŋ nyiri bi rɔɔdɛ gɛr. Ɛ ji̱n lär bi ciaŋ lär bi rɔɔdɛ gɛr. Ɛ ciaŋ ku tin jiäk ba rɔ gɛr bi wä kä cäŋ ti gɔw mi ji̱n bi ci rɔɔdu ri̱t kɛ thuɔ̱k rɛy tääkädu. Jɛn nyuuth nhiam la nyuuth jɛ raar ri̱t lɛ ciaŋ ran la gɛr rɔɔdɛ. Rɛwdɛ ɛ maar kɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi locdu bi di̱t kɛ bi loc maar kɛ nɛy. Te ci ti jiäk lät kä ji̱ kiɛ nɛy te ci lät kä ti jiäk. So riet dueeri very practical. Bi ci rot riet rɛy dueeri la thuɔ̱k ram mi te yɛn kɛ gɛm ku loc kä jɛ bi jiö sorry kɛ kui̱ kɛ te ci tuɔɔk ɛn cɛ ɛn ram mi ji̱ di̱t rɛy Kritho. Jɛn nyuuth rɛwdɛ mi la nyuuth ci raan rot riet rɛy dueeri kɛ thuɔ̱k. Nyuuth diɔ̱ɔ̱k diɛn mi la nyuuth ci raan rot riet rɛy dueeri kɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö rɛy tääkädu bi rot commit kɛ bi thuɔ̱k kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuɔth bi dhil la̱t rɛy tääkädu. Bi justice bi dhil ja wëë lät. Kä bi ciaŋ cuŋni Kuɔth bi dhil guɔ̱r practical ciaŋ cuŋni Kuɔth. Yecu jɛ kɔn kam ciaŋ cuŋnidɛ. Righteousness nature ci Yecu tuɔm rɛydan. Ram mi jɛ cop rɛydɛ la thuɔ̱k bi dhil jɔɔc rɛy la nikä. Ŋuandiɛn mi la nyuuth jɛ ni ɣöö ci raan rot ri̱t rɛy dueeri kɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö bɛ dhil tekɛ lät ti ro̱ŋ kɛ riet dueeridu. Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ ji̱ Pɛrisi cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö la̱rä lät ti ro̱ŋ kɛ rietdun kärɔ̱ dueeri. Raan mi cɛ rɔ ri̱t rɛy dueeri bi nyuuth lät ci bi nyuuth mɛr ɛn ɣöö cɛ rɔ ri̱t rɛy dueeri kɛ. Mëë la lätdi ci bi lɛ ŋuɔ̱t lätdi jɛ. Ji̱n mi ci cuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛɛk kɛ ci dee bath mi ca ji̱ jiök ri̱t rɔɔd mi ci rɔɔdu ri̱t nyuuth ɛn ɣöö ci bi lɛ nyɔk loc jɔk. Mi loc jɔk ki rɔɔdu ri̱t kä car ram mi jiök gi̱ ri̱t rɔɔd mi liŋɛ kɛ ri̱t rɔɔd mɔ. Riet mi cual kɛ ri̱t rɔɔd ta̱a̱ liŋɛ jɛ ɛ ɣöö diri bɛn ŋui̱ la diri bɛn kutdɛ diri direction bɛ kan kä jɛ. But mi nyɔk loc jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ bɛ consider kin rɔ ri̱t. Ciɛk tëkdu. Kɛ ca gɔ̱r iriɛn i̱ Kuɔth ni ɣöö ciɛk kɛ tëkdun bia ŋa̱c in ɣöö tëk yɛn di rɛy ŋa̱thä. Mi cia ciɛc kɔr Kritho bia luny kɔrä kɛ cɛ yɛ bi duäc kɛɛl kɛ ji̱ wä. Ri̱t rɔɔdu rɛy dueeri ku. Ŋot ɛ känɛ ni a too late kɛ bi thil time one day mi rot ri̱t kɛ cɛ. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r raan ɛ bɛ rɔ ri̱t dueeri kɛ cɛ kuɛn. Kɛ cɛ bä lɛ dhɔm ɛn muɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r raan ɛ ɣöö bɛ rɔ ri̱t rɛy dueeri kɛ cɛ thuɔ̱k ɛ gua̱a̱r. Raan rɔ moc time. But bi ŋa̱c ci ji̱n ku tëkdu control. Tëkdu kua control rɔɔdɛ diɛn. Jɔw i̱ ciötdɛ mi ruac rɛy lɛpdä mɛ cɔɔlä ni ji̱. Dɔ̱ŋ ɛ final warning kä tha̱a̱ŋ nath. Ɛn ɣöö raan rot ri̱t rɛy dueeri kä.